Ndasubiye kubaha ikaze kuri Igasha TV. Karibu, murisanze ku basangwa, murisanze kuri bashasha. Naho nitwa Charisse Arakaza. Karibu cane kuri Igasha TV. Uyu munsi, nk'uko mwabibonye, tudatevye, ni dutwenge gato, dutwenge gato, ariko ni ikiganiro turatwenga, ariko hari n'ivyo dushobora kwigiramwo, hari n'abaza kugira ico bakuyemwo, bigiyemwo. Nico gituma rero ntimutwenge gusa, ariko mwibuke n'ivyo nahavugiye. Je ndibuka mfise inda, abantu barambwira ngo: "Fungura, fungura, uriko urira babiri." Ko ndira babiri? How? Umwana ari mu nda atarashobora no gutangura gufungura, ntaratangura no konka, hanyuma ngo ndamurire. Ukaza wumva, ukaza ubona umuntu yiyerurira isahani zibiri ngo arira babiri. Tuvugishe ukuri, umwana, jewe uyu munsi mfise umwana w'imyaka 2 n'amezi angahe, ariko ntarashobora kurya n'amarushe atatu y'umuceri. Wewe ufise inda, uwo mwana ari mu nda iwawe, ugaca ufata ngo urengejeko iyindi sahani ngo kubera ngo uri kurira babiri. Nta kindi, uwo mwana si we ariko arabirya, ni we uriko urabirya. Ico uzokunguka ni iki? Ibiro uzogira. Ibiro twunguka iyo dufise inda biragoye cane. Nico gituma rero ntibaze basubire kuguhenda ngo uriko urira babiri. Irire wewe ivyo urya, umwana hagenda duke cane tuja ku mwana. Yego nivyo, fungura neza, ibintu biri équilibré, indya ziri équilibré, ufungure vyose bigirire akamaro umwana, ariko ntibaba bavuze ngo urye vyinshi, oyaye, baba bavuze urye ibikenewe bizogirira akamaro umwana. Hariho ikindi kintu rero, uza wumva ngo wavyaye ngo urya ibitoke, ngo urye ubugari bw'ibigori, ngo unywe ibintu bishushe, ngo kugira ugire amaberebere, ngo reka umuceri, ngo reka umukate, ngo reka ibiki. Ndababwira, narariye ibitoke hamwe numva ko nsigaye mbona igitoke nkumva mfise nausée, nshaka kwiruka canke nkoma induru, nti: "Ndabasavye, nimungirire ikigongwe mumpe ikindi kintu atari igitoke." Narariye ibitoke, narariye ubugari bw'ibigori, narariye ibiki, naranyoye ivyo bintu vyose. Ego, birakuzanira amagara meza, birakorosha mu nda, uba ukeneye koroha mu nda no kumererwa neza, ariko amaberebere ntaza ngo ni kubera wariye ngo ibitoke, ngo canke wariye ubugari bw'ibigori canke iki. Oya, uyafise urayafise, utayafise ntayo ufise. Jewe nararya umuceri n'ifiriti, bukeye nkarya ivyo bitoke n'ibiki, ariko nta sinigeze mbona différence niniya, oya. Kandi ikindi, nibaza ko si ukurya gusa, hariho n'ibindi n'ayandi ma facteurs menshi n'ibindi bintu vyinshi bikorana kugira umuntu ashobore kugira amaberebere akwiye canke menshi. Sinibaza ko biva ngo kubera wariye ibitoke gusa canke wanyoye ibintu vyinshi bishushe n'iki. Hariho akandi kantu rero nari nibagiye. Abantu bafise inda, ukaza ubona mu gutambuka aca ahindura n'ingendo. Ukaza ubona umuntu mu gutambuka asigaye atambuka ameze uku, yifashe no mu mugongo, mu kwicara agaca yicara nk'uku wunye. None vy'ukuri harya uba wumva umenga, ego ndabizi, hariho igihe uba wumva umenga uraremerewe, uba wumva umenga ntushaka n'ikintu na kimwe kigukorako, impuzu ukamenga hari impuzu udasubira kwifuza kwambara, uba ushaka ibintu biguha akayaga, ibintu bikurekuye, ariko non plus ntuca wifata nabi cane, ntuca utambuka uko wishakiye, ugenda umeze nk'uku wunye, ugira nk'uku, oya. Quand même guma, urashobora kuguma uri smart, ushobora gutwara inda kandi ukaguma uri smart, ukaguma usa neza, ukaguma wiyegeranije, umeze neza, hanyuma ushitse mu gitanda, ushitse muhira, ukimeta à l'aise. Ariko urashobora kwimeta à l'aise, ukambara ibintu biguha umuyaga, ukareka kwambara ibintu bigufata canke bikuniga, ariko non plus utambaye nabi. Hariho abantu usanga basigaye bambara ibipira byataye forme, urukoro rwameze nk'ukuwunya, ngo ni kubera ngo bafise inda. Oya, quand même, sois smart, be smart, gume ufise fraîcheur naho ufise inda. Voilà, ikiganiro cacu rero uyu munsi naho kirangiriye. Tuzosubira kubonana ubutaha muri video ikurikira. Ndabakunda cane, mubandanye munshigikira. Ari ico ubaza, murabizi, ni muri commentaire canke kuri WhatsApp, numéro WhatsApp muyisanga muri about. Hariho page Facebook na Instagram, igasha@2022. Hanyuma murasanga ho na Gmail, ushobora kunyandikira email, ari ikiganiro mwifuza ko dukorana canke ari témoignage mushaka kwandika mwibanga. Hanyuma ntimwibagire kugira subscribe na karya gakengeri kugira muze muramenya ko hagiyeho video nshasha. Mugire na like, muca mugira na share canke partage, mubisangize abandi, ntimuvyihererane.